Damai di batana sumurung sian salud karoha. Memang aramuti hati-hati dengan pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus berkatai. Amin. Atan itu atan di minggu tasadario. Ima minggu misericordias domine. Natar surat di pasal 106 ayat sada sahab itu ayat 5. Pasal 106 ayat sada sahab ayat 5. Atan itu atan nama dok. Haleluya. Madok mauliati mahamudi Jehovah. Aina basa ribana. Airuri saling giling na doa si rohanai. Tungise ma tuk makatahon akahaguguon ni Jehovah. Patubigihon baritanai sudena. Maratua ma akka namang aradoti kuhum. Natotong patupahon hati gora. Sa ingot maawale Jehovah. Baratu halolomo di bangsom. Saya tikir maaw marhite-hite hatuawi. Asa upaidaida hado-haro niakka napidilik. Asa hukalatson halalas diroha di bangsomi. Mamuji-muji rabdohot para toha pami. Ido sahatna damang dainangan holongan di bagasan Kristus Yesus hangin na pinaribot. Taingo depe atanen deta buku de nomor 255 nama dok hola sada donarikot Yesus leo di dia manangaha penadakot daktuk pasonak korau nang arata nang sangat sudeha morau dak tau mangalehon diau asonang alai molo dapok nasasadai totong las rohaku pinorhon ni alai dah molo dapok nasasadai totong las rohaku pinorhon ni ati memang dah ngapalahanta di pasal 100 nan sinuratun ni alai boy tardok sisa da toti sisa da suara do do pasal 100 dinarak makirim dinarumikot di bagasa mulwodo dohot di gulu maksud terus mau tusada upama nama dok agudang dohala nasa tercalosa molo marsuga bunga mawar tak terjaloi HP nian iko moliate do roha molo marsuga be mawari asa turedo ganuk halak na lomoro ana naik mabuat mawari ay molo so turepa buat na tarsuga maibana nang pe di ujung na marutu mutibana alayang go haulioni cupak sadok dungiri ko dua kabarang dahuli manang na berharga ikut dilindungi doh dengan asa boy bertahan audio ini aido alatna lau mempertahankan diri jalan gabe patro doi manangise nauli pasti do adong alat pertahananna lam uli jol lumai lam menjaga lam dasib lam tubuh lam di pature au gari boy bana makatai terdohonon na do molate matuhan di leoko suga-sugon asa marature pangalahon yang kana holo maka holo diau babuat tau ikon didoktan lo siang ragam sisi kehidupan ini songon nasomal didok it's all in the state of mind. It is all in the state of mind. Aratina ikotaberen domulutos yang ragam sudut pandang. Dakolan siang pamerengata, dakolan siang pakilalatta, dakolan siang padayotta. Bahwa dalam hal buruk pun tidaklah berarti semuanya itu buruk. Bahkan laos buruk teh kulitna belum tentu ruang manahon hate. Itu kan pasti saya dong do na
nadenggan di balik situasi buruk nata alami. Jala sebaliknya pe molotun labok pe perkataan na molotun labok pe didok nasida dan manggintali. Coba pikirkan apa yang terjadi dalam kebenaran sebenarnya Pak. Didok dan kerajaan nasida. Coba perhatikan, bukan kata-kata yang lembut dengan wajah yang lemah lembut yang menentukan kenyataan yang sebenarnya dalam kehidupannya. Jadi sasitomna ajagat do tulpukon asa madok mauliate disude natajalo nasihat debata. Jangan kamu pikir karena kamu kurang cantik makanya kamu tidak baik. Jangan kamu pikir karena kamu kurang beruntung saat ini makanya seluruh hidupmu tetap kurang beruntung dan jelek dan gagal. Laos kodando nama mikiri si leho-leho ni debata tu ibana. Nampe sa sitongna na maul situ tulo makamulatehon si leho-leho na tajalo. Apalagi si leho-leho ni debata. Kenapa susah? Laos kodang musenu na berusaha jumpa doh debata alai na maulan berkorban. Namaul laho paturehon paulihon mangulu di bagasan molong nasi debata. Apalagi aduk mau lihat boleh dundam nasi nakap di rohana. Dia tong do kewajiban di debata rumah masuk-masuk akabang sunai di rohana. Dari mana wajib dia tong laho memuji maduk mau lihat di debata. Gabe debata ada wajib masuk-masuk mangku ibadah. Buktina mau ni akka jolmai madok mau lihat debata atau korop dohalana berusaha mengucap syukur holan sebatas kata-kata dan sian roha na yes cukup holan 2M madok mau lihat ate 2M ngaguda kumain ini anggo sawu nama padi nang jong-jong rio manang tulu madok mau lihat mamang mau lihat amang HP nasida nung macai lagat di jalo akan di debata di dibeltai di tagihom nasida di paingot nasida sama dok mau lihat di saluhut nam cinalona jala terbukom masa dan nama dok haleluya madok mau lihat mahamu di Jehovah aina basa do ibana ayo di salendelek na doa si di rohana. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Dunga marudak doni turpukon di tariasan bahkan di kitab Tawarik do Jeremia pe sai godang do na makalomohon ayat to. Apalagi dia karinata. Jadi memang ragam do alasan nih ganut ikom madok mau lihat jala mangul di bagasan bolong sadia dan sedema. Alasanna beragam. Totu molo disuku tu kita garu ahadu narunikot di bagasan mulum. Ahadu narunikot kebutuhanmu na paling terutama. Ragam do alusta. Molo jadiba sian hebeng sikola tidak dana hahi pason di pamatang padaraman di bulu nalam tuminggan sahatuna pamulihonana pamuluhon apa pamuluhon bolu rodi aka pahokku di anak do pahokku di bolu akan asli mologoynyan adong tanu diba artaniba mologoynyan adong jabu diba ala coba tabareh para tete hojo para pesal menon narumiko di bana ima mian di bagasan holong satia di debata di buhanyo terpukon marahite puji-pujion marningot hasangamu di debata jala tadida di sude pardalanan di bangsa di debata ima bangsa Israeli na totong satia ikodohonon na mauliate tu debata nang pejojok nasida manadiko debata jalan na mangalupahon nasa nauli akan alinggan na kinalo nasida siya debata. Jojo dunia
nasida mangalubao dengan bahasa di debatana di nanona. Ale toktong do mula-hula roh di debata maradupon nasida. Ala niru mangitur pokon ima edde hamulateo di las diroha. Ala jupang di bangsoi jaminan rekonsiliasi perdamaian di colma itu debata. Akik petormon bangsoi mangadopi rimas na ekonomi di debatan nasida ala di pangalahu. Mula taruh hauda piga-piga tokoh di bibir tahun rupani boy toktong mardalam marhiti-hiti hasatiau do aporsiau teribata isarana si Job batu macai bagas do musuh hamaolon parsahito nama monggo ibadah alai menutup pesongoni bagas ni hamaoloni bagas ni hasusani bahkan keluarga par di jamuna satiri pe gabe sogoro hana bida ibadah. Tapi dia menyatakan dadu bengga do molduk tajalo akan ada gani sia debatan jalo otta do aka ujian songoni nang sidau sampai hona bulu hona lele ibana nang dibunuh si Saul jala terjebak ibana di kuai alaya hada di bai sidau mangado pisalu akan amasai mangado pisalu akan hamoloi ado dipakai sidau semua dia respon di ibana molo masa pangalilian itu pangucunani malah lam dipajono ibana martangi yang tu debata lam dipuji ibana debata jala marende ibana ada musena masa bisi Paulus doh si Silas ucu di penjara nasida sian pangalahon nasional di bulan nasida dakya disol-soli nasida nasibna dakya disol-soli nasida ulona na debata dipacuruan di debata tu nasida alai lam dipagomos nasida do martangiang jala marende pangiar suarana di debata pola salu pangisi di penjarai mebege di nasida amana masa duksirum nasida pangiar suarana do pujian nasida masa malalu da gogos itu tu asa salupit tu do palang di penjarai tarukap pitui madua nasida ini luar biasa. Dakola disi masa ma pertobatan besar di penjara do di Humadiamna, masa ma pertobatan di kepala sipir di penjara. Ima bukti hagogoon tolong satia na siya diba. Ima bukti holong satia di Tuhani nanganokton madongani akan aporsia jalan na satia tu ibada mangulahon paretan. Jadi ang pola si hadiara. Justru naik ko simula honot ta imam adok mau dia te jalan mangul di bagasan asli rohan di Batak. We are never alone even in the deepest trouble. We are never alone even in the deepest trouble. Dan mungkin pasal buat di Batak kita saat ini mengelawan nama lontar. Rikodo panadayon nasito marado debata songon parpesal menon ditiki narubi na patubuan pos niloha dohot pakirimon na ibar asa ni namang puji-pujian di nasida disuruh debata nasida dipaingon asa marningon asa natut mangurui abok niloha nasida menimbulkan melahirkan semangat baru. Lahu patubuan pakiriman nasida asal nang saibonom nasida di bagasan arasak do padilian ala di pangalian. Kita tahu pardengan bahasa do ibana jala ukro di saling delikna do asih rohana. Molodum tatadda ibana asa sudia kabangso manaja mamuji Jehovah dungi muse madok maulete du saluhut asih do tolong di rohana na nilehunai. Naolo martangiang tu ibana mamaritaho kuarna paboto sudena papahinanna tuak pabangsoi asa totong nasida dapota pasu-pasu nasian debata uhut aruli lasiro.
Di ayat 2 disungguli do tarimo tu hagugu di Jaboba. Tada jalata dido disaluhut na porosiai hagugon nai na hati orang nai. Berbeda do hagugon na di portidion. Ibana do Jahoba de batatta nasara tulia portidion akau umna ragam ni halongangan akan abinan nai marhite na patupaon akapabahena na balga di Mesir. Gabi malua nasi ima Jahoba sekarang. Inorhon ni ido di dok maratua makan na mangaladoti na toktong patupahon hati gora. Dan ini patronnya. Orang yang setia dan melakukan perintah Tuhan, melakukan kebenaran dan keadilan akan berbahagia. Alanido disukut di bagas turpukon, tungise manatuk makataon angka hagogoon di Jahoba. Siap turpukon jumpa kita bahwa naso sudedo jolmai rakolo mamuji di bata. Saya dong halak perjahat nasai kolam mengarsahi di bata. Asa alus nato tu suku-sukuron imahalap namian di bagasan asimiroha di bagasan holong satia di debata. Atik penwayon hirana sodok be halap natalu maka tidak kodirina nampolin situ tu lahu mamuji debata. Jalagok situ tu nasa ari-ari di moluna. Orang mamuji pasangan pun debata. Asagama kita nama ngarajumi saya nah hurak tama jalan saya kurang sikap doh kita dia doman di debata ala ni hagali otak alai sada las niroha mai nagoi dapat kita di tikion atik pe di bagasan hagali ongoluta nasa pamuzion na hehe sian parsituon doh nasa torot nirohatta tukdo gogota laho pasona roha di debat. Itu yang pertama. Masuk nak di debat. Alai dakar sikop HP pamujioni molo holan itok ni pamanga saping molo holan di patohan. Idok dia itu martua makana mangarado ti ubung natok tong patupahon hati goreng. Lapatan nadak tarsirang pamujioni sian panguloyon di patiki dohot dina patupahon hati goreng. Jaladak tarapatupah hita patupah hati goreng. Dohot mangului patikna molo sobicara sian pamujion di roha. Rohan namar pabahenan sitong jadokan di bata. Di uti musema di ayat 4:5 taringot tu tangiang dohot pakirimon di roha di batuduhon di bagasan dua hal atuloni. 5 saya ingot maau ale de bata mana parjo napa dua saya tikir maau tangiang do tuju di haguan na penasida marabingkas yang salu dosa do akapangalasio najat na niula nasida ujung mangulahun hageduhon Israel rap do nasida martangian donasida saroja huba de batapa luahun jala pamalum bangsoi disungguli nasida tarimo tupadan habasau de bata ingot ma oppu nasida martingat oppu nasida ai bangsona ni halomohon di debata don nasida bangsona pidilikna bangso paranto kapanna asa manangahan naun nileun di debata na dingkat dosa luhunai nampe seolah-olah na maul doi tajakon maul tak aduki. Ai debata para siroha jala debata dinasa nama gulu doi bagi naso Allah sudah jala naso Allah Mose saluhut selehon-lehon nadingkan nasa uli basa nama uliutus iman aros ya kicak sian aman inatior nasolo mubah laos di bagasan situasi dia pe naso ukoto agiaha alinu ni aminimba itu di jabtu usada ayat 1 itu alani tado mama uliake di bagasan situasi dia pe nang si Paulus pe dia
di bagasa rohana yes sian akadopun dope ai so marpasohotan upay motingot o di akatan yaku borungin nam arian ola tutar pe partidion iko margogo jala prosedo kita jala laus tapat dadah umamer kita tangiang nampak ujiota para sobat tamandok mau lihat itu dewata ikut tampil beda doh kita doakan adi pertivion asa gade sodang ati uro di agulaku jalan gade siran di tanon asa manahan na porsiotai sotung tinggang ha porsiotai porsea na kaholongan di debata doh kita na sojadi pasobon na madalari 8 tahun sian nama usah payet sahalipe yang gori hamu gari o saluhukna na diulumunai nunga dibilang ninna sudah di parau debat ida manunga polao mamuhirotu ho tu bagasa tangaku duaci tong dua ka pariku dijolok dangdung lupa Tuhani di golutta jadi mau tupe berbeda si leho-leho ni Tuhani sotu itu marumutumut dari ada ikolam kadok mamau lihat Madok mau lihat manusia Allah selalu naik. Ai hidup dipanggil di batas yang kamu margite hite Kristus Yesus. Sian itu jumpa kita halus di suku-suku na di gijamat dek. Atau dia do narumika di golo parpesal menon. Jumpa kita halus na dia apaton. Dihirim parpesal menon do. Saya ingot maau wale Jehovah obaratu halolomo ni kami sob. Saya pikir maau margite hite hatu omi. Sadalas di rohabolo di hilala ibadah molodung marningot Jehovah di ibadah jalan ditikir di bata ibadah gano alam na tomon manau si taono penwengon mauwas tiaka kunjungan lawatan yang kadongan na jolma lawatan na siya di bata tarlumobi mamolo ditikir di bata na marsi taono ni odo sada holo sono bolo buju mangadopi covid kita cap usia ji adopi bangso sude portigion marsi tunjung ape mau ma kata-kata ape mau ajumpang pe mau jadi lam torok mahalan na marabong di roha ala nisirang ni hamatean daktar bayar roha kadongan marnida ale-ale si solhot nang akadongan sahudia lau majulo ala ni pandemi na masau Omar sada nau ngiri nau borat siar ragam di setahun nau dok sepanjang masa. Ya marsahik na dongani boy mapakulingan ya marsahik na dongani dia boy mantuan dulur. Lobi-lobi siang halongona di bagasan lumut di roha. Alai tarapul situ tudo hina laut tamolo na marga sia saluhur nai di parade de batado e diakkan na malumut ibadah. Rodo ibadah manikil kita jaladak di halupah ibadah asa gano bangso na marnida haro-haron nyaka tapi dilik di debata ala di halacon halalas di rohani bangsoi mamuji-muji jala para tohapan naik asa hatun salut boluna di debata bangsa Israel bangso na pinili di debata dan gabe bangso na eksklusif na sida na holo mamikir hong boluna sa diri na makilala holang nasida do bangso na hinaholongan di batak alay gabe bangso tiruang manasida bangso na gabe teladan bahwa naik pemangulu di bagasan asil hokolong na nasumbadia imahita patudu pamujion di ibadah marhite parulau dan ikan siga rupa amin.